저라이뇨 잭하여의 수지르마니 따문의 버럭 저라이뇨 잭하여 수지리야 그러니까 저라요 잭하여의 수지르만 박으뇨 버럭 저라이 엄띵고 버럭 주디 잭하여요 저라이뇨 수지르마 그냥 그러니까 버럭 잭을 라크모 성 닥터는 너 따보 성 액션 나는 무슨고 아디 데브로마니 작시스 난고 나스 마스 마르나이 성 벨라 난고 성 마니 야버 성 따복 타나이 삽센다로 Kaisa belanya kha khamani kaisa news ba khobor kasawi phaikya omo wngkha Jirania NIT Narian Parani Saimangka o parawo chire khoroksa 1.5 basni Jiranyo tika vaccine ba polio riruoi tika riruoi bini langma choka hanoi nukhungni borok rokni kok tisamung phaikya borokni kok tisamung wngkha sub center ni borok rok tika rwma baino bongni 1.5 mas ni chirai thikya borok koktoma thunai rok no saka ba tai borok khorang bo tisa laikya hadike silanai o patimungni gotona bubutui bahai hingke naitung din no ani channel no payasa au norok news no nukha na tabu kaisa koktoma thuma jaga je Jirania NIT Narian Kami o kaisa 1.5 mas ni chirai ba 45 din ni chirai khoroksa no tika polio ni vaccine rwma bai langma choka hanoi nukhungni borok rok kok tisamani tai nukhungni borok rok kok siljamani sub center o tika vaccine rwnai doctor rok jwrani sombode kunu kaisa kaham hamya swngya karwi no vaccine rwmani bagwi bongni 1.5 mas jwrani langma choka hanoi borok kok siljamung rwkha thwnai chirai 1.5 mas ni jwrani mung wngkha Adi Debroma tai bongni nukhungni borok rok a patima no joli jagwi bongni kamini sub center o thangwi chiri khogwi laikha ayang sub center o thangwi nugui khe borok sub center tala rwjak sub center o khoroksa pono aro tongnai adung rok kwrwi amo bai borok tebo joli jagwi tala rwwi rwlaikha borokni kok sijarmung je tamoni bagwi sub center ni borok rok khoroksa pono sub center o phaiya tamoni bagwi borok khari tongbai amtwui haino borok kok silsamung bo silsakha ayang ulo sub center tala rwjakma nukmani pore hingke borok bong kamini asha kormi no phone khai songkhorkha tini tamoni bagwi sub center tala rwjak hinui tini sub center kunu bondoda tong hinui songkhorjak purukha o asha kormi sai khwnarwkha sub center o khoroknwi borok tongo aroni bisingo khorokchani hingke nukhungo borok khoroksa thwuimani bagwi phaimaliya tei khoroksa hingkhai training tongo amoni bagwi phaimaya hinui asha kormi phone call twi khai sahorkha tei bono swngkha norok Jiranio tika rwya swkang Jiranio kunu checkup rok naharjaka hinui afurkhe o asha kormi saka jwng Jiranio normal verification khaio hinui kolom kwsa khi swtui tei kuchungma kongroi tong hinui swngo amoni pore chwng bongno ba cherai rokno tika riru hinui asha kormi sahorkha hingke ang norokno oro kaisa kok sachunu cherai rok achakhe 1.5 mas 3 mas 9 mas tei 18 mas mwtai hai mas rok kakhakai borokno vaccine ba tika ba polio rok sub center rogo twlangwi ba hospital rogo twlangwi ma charwo hingkakhe jodi no o jora rogo cherai rokni saka kunu kaisa kolom kongrai kuchungma bohok derama khima hamya ba durbolata mwtai hai symptom hai rok ba lokkon rok nukjakha khai cherai rokno a jorao vaccine rwrwya ba tika rok rwrwya tamoni hingke vaccine tika rwrwmani pore cherai rokni sakao kolom kasaui thango amoni bagwi cherai rok tebo durbolata ba osustota wngwu hinui a jora rogo tika rok rwrwiyawi bwthaiyawi tongo hingke 1.5 mas o tika rwio kongtham hingke a kongtham tika rwma baino Adi Debroma thwkya hinui bongni nukhungni kok silsamung tei borok saka tika rwmani pore kolom kasamani pore Adi Debroma belai durbolata wngwi thangkha bo durbolata wngmani pore dudh rok chaliya hinui bo durbolata wngwi bono hospital o twlangkha tei khumulung hospital o twlangmani yagulo bono jibisa
mo refer khai haporo hingkai langmao no bini langma ari kahine nukungni borok rok koktoma thumnai rok no sawi khwnarwkha. Belai no kha khamani khobor kwchwrai chikon chasao no o naithok swngchar no nugia sini no o naithok swngchar no yakarwi ma thangkha. Hingkhe adi debrum tamoni twiwi thwikhe amo confirm reason tabuk phano saimaya kho nukhungni borokni kok sijarmung hingkhai vaccine rwnai rok rwmani hamya wngthani ba check up khaiwi rwthani no a dermung derao hwnwi borok khai kok siljaka tamoni hinkhe adi debrumani body no postmortem bo khaijakya amoni bagwi tamo khe thwikhe amo kunu confirm khai sawi mansukyaku. Nukhungni borokni simi kok silsamung sub center o tika rwnai rokni sakao action naharwi totonto khainani wngtu hwnwi bongni sanmung. Tamoni hinkhe যদি no sub center rokni kaisa dosh bai no bongni cherrai deraui tongkha hingka khai borok amoni dabi nango justice nango tai bichar nango. Bongni cherrai যদি no amtwui hai khe langma ariwi thangtwui no kubun cherrai rok jate next jorao mwtui rok khai langma ariwi tai thangtu a samung no twi no borok hingkhai chiri khoklaikhai jate bongni chwraini je dermani kaham khai totonto khainani wngthu যদি no sub center rokni thani ba bongni doshi mankha khai bongno sasti rwnani wngtu hwnwi borok khai khorang tisalaikha. Tai paithago amsano kaisa kok kwchangmung rwna wngchungo যদি no nongni nukhung rogo chwrai kwlwi rok tongkha khai tika vaccine rwnani jora rok mwtui hai rwjaknai chwrai rok tongkha khai norok nongni nukhugo thermometer rok pai tonwi rwdi tamoni hinkhe chwrai rokni kulum kwsa bwswk rok tong amo aro no norok no nogo tongtwtwi check rok khainai mano. Tai norok tika rok rwya swkang buma buphasom hwnjaknai rok chwrai no kaham khai naikoli naidi bongni sago khoro kulum kwsa ba kongrai khima rok durbolata tong amorok kisa nogo no norok no verification khaiwi twlangdi tamoni hinkhe sub center rogo thangkha khai kwbangma chwrai rok no a jora o tika rok rwnani tongo. Onek somoi tamo wng je borok kwbang wngkha khai tika rwma jagao sub center rogo just normal verification sibi khaiwi rogo no tika rok rwi rwjago. Amoni bagwi norok joto no nongni hoite no kaham khai chwrai rok no verification khaiwi norok no twlangdi thermometer rok pai tonkha khai a thermometer bai no kulum kwsa rok check khai twlangdi tai norok bo chwrai rokni tamo tong tamo osubida tong amo kisa norok bo naikolwi twlangdi amsano kok kwchangmung rwna wngchungo.